Kan nou get sa 10 zour la, ser frer, ser, zis pou mo gagn lide ki li reprezante dan din, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "Ma min ayyam al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr." Qalu, "Ya Rasulallah, wala al-jihadu fi sabilillah?" Qala, "Wala al-jihadu fi sabilillah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, falam yarji' min dhalika shay." Nou get so tradiksion, answit nou retourn lor so term arab pou nou konpran bann mo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn bann zour pandan lakel Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan bann bonn aksion ki sa bann zour la, vedir 10 premie Zulhijja. Bann sahaba finn dir, "O Mesaze d'Allah, mem pa jihad dan semin Allah?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mem pa jihad dan semin Allah. Exsepte si enn dimoun finn sorti avek so lekor e so larzan, e answit li pa finn retourn avek nanye." Kan nou get hadith la, se so term arab ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi, li dir, "Ma min ayyam." Dan langaz arab, kote gramer, kan nou koumans enn fraz par negasion, li amenn lanfaz. Li amenn lanfaz. Ma min ayyamin al-amal salih. Al-amal, li o singilie. Pa'nn dir amal, inn dir amal. Kifer? Parski sa ti bonn aksion ki to pe souzestime la, sa osi ena gran valer sa zour la. Sa ti aksion la la, ki to'nn ferm robine pou sa dernie gout delo la pa tonbe, ki to'nn dres sa savat la kan to pe sorti dan masjid, ki kan laport pe ferme, to'nn kal li pou li pa fer tapaz, tansion kikenn, parski li gagn sok. Trouv li sinp, mwa. Me selman, se enn bonn aksion, wi, non? Sa osi pran konsiderasion. Ahabbu ila Allah. Pli kontan opre d'Allah. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan bann bonn aksion. Me selman dan sa 10 premie zour la, li pli kontan bann bonn aksion la. Li pli kontan. Parey kouma nou, nou kontan nou zanfan, wi, non? Me selman kan li amenn bon rezilta. Li pou res nou zanfan parey li. Nou kontign, me selman lamour la ki'nn arive la. Kan li'nn fer nou kontan, kouma nou dir, li'nn fer nou fier de li. Nou pli kontan li, wi, non? Ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ki sa bann zour la, li dir ayyamul ashr, sa 10 premie la. Bann sahaba inn dir, pena okenn zour ki enn bonn aksion, enn bonn aksion, Allah pli kontan. Lerla zot dir, wala al-jihadu fi sabilillah. Mem al lager dan semin Allah, al-jihad. Kifer bann la inn amenn sa? Kifer bann la inn amenn sa, ser frer, ser? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn dimoun ki lager dan semin Allah, kan li mor, avan so premie gout disan tous lor later, li fini gagn sis kado. Parmi bann kado ki li gagne, avan so gout disan tous lor later, Allah fini pardonn li tou so pese. Tou. Li fini trouv so plas dan Jannah. Li gagn 70 parmi bann hour. Li proteze kont pinision kabar. Li et proteze kont pli gran lafreyer ki ena zour Qiyama. Ek siziem, 70 dimoun dan so fami ki merit lanfer, lakoz ena enn shahid kot twa, Allah pardonn zot, met zot dan Jannah. Sis kiksoz. De la nou pe trouv karakteristik d'enn shahid. Avan so gout disan tous lor later, Allah fini pardonn li. Li et proteze kont pinision kabar, li et proteze kont pli gran freyer ki ena dan axirat. Li fini trouv so plas dan Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala donn li hour plis. Siziem, 70 dimoun dan so fami ki merit lanfer, lakoz ena enn shahid dan to fami, Allah pardonn twa. Get enn shahid, se kisannla. Deziem kiksoz ki fer bann sahaba inn poz kestion lor bann shahid, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn abitan Jannah ki kan inn rant dan Jannah pou rod sorti. Ki pou rod sorti? Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, exsepte enn shahid, enn selwi ki mor dan so semin. Li pou rod sorti, li pou dir, "O Allah, fer mwa retourn lor later 10 fwa, mo mor dan to sime 10 fwa." Sitan sa daraja ki li'nn gagne dan Jannah la, li aksepte retourn lor later, remor ankor dan sime la, remor, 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 pou li ogmant sa daraja. Sitan sa enn kout ki li'nn gagn kom rekonpans la, be, kan nou get enn shahid dan sa fason la, bann sahaba dir samem, "Wala al-jihadu fi sabilillah", be sa shahid la ki arive. Ser frer, ser, tann repons la ki ete, "Wala al-jihadu fi sabilillah. Illa rajul", exsepte enn dimoun, "kharaja min baytihi bi nafsihi wa malihi." Li sorti so lakaz, vedir li sorti dan sime Allah avek so nafs, avek so kas. Answit, ki ariv li? "Falam yarji' min dhalika shay." Li pa retourn an nanye. An nanye la refer a ki ete? A so kas e avek so nafs. Li'nn sorti, li'nn pran so nafs, li'nn pran so kas, li'nn ale la. Li pa retourn an nanye. Li et egal a kwa sa? Li et egal a enn bonn aksion ki enn dimoun pou fer dan sime Allah. Enn, dan sa 10 premie zour la. Enn dimoun pran tou so kas, li ale, li al depans tou dan sime Allah, li mor. Sa ki li'nn fer la, la, sa ki nou pe trouv bien difisil la, la. Parski li pou bizin kit enn tigit pou so madam, pou so bann zanfan. Answit, pou li al mor mem, li pe kalkile, be kisannla ki pou madam, bann zanfan. Non, sa iman la inn ariv sa pwin kot li pran tou so kas, li ale. Letan li mor, li pa retourn an nanye, sa et egal a kwa? Enn bonn aksion ki enn dimoun fer dan sa 10 premie zour la. Enn sel. Imazinn ou sa dimoun la fer de, ser frer. Imazinn ou sa dimoun la fer trwa. Sa ki pe dir nou konsernan sa 10 premie zour la. Zis pou mwa al konpran ki, ariv sa ki ariv dan sa bann zour la, mo pou fer enn timetable, kouma mo kapav profite. Par exanp, mwa pou rat okenn salat ad-duha. Li difisil pou, on dirait, 10 er, 11 er, on dirait nou net tras enn plas dan biro, oubien, on dirait, si nou ena enn kours kouma la, nou net borde, li difisil, on dirait, net fer de rakat. Fer de rakat. Nou pa ti abitie, be, kouma nou 10 premie zour, les mo profite. Li difisil pou nou fer sa. Li difisil pou, ser frer, ser, nou fer tasbih, nou fer takbir, nou fer tahmid. Li difisil. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min ayyamin a'zamu inda Allah, wa la al-amalu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Pena okenn bann zour ki pli gran opre d'Allah e pandan lekel bann aksion pli ser a Allah ki sa bann zour la, sa 10 premie zour la. Ki li dir nou? Donk, parmi sa bann zour la, fer boukou tasbih. Dir subhanallah boukou. Fer boukou tahlil, la ilaha illallah. Fer boukou takbir, Allahu Akbar. Fer boukou tahmid, alhamdulillah. Vedir, gramatin, kan mo pe ale dan bis, kan mo pe kondire, kan mo pe al travay, kan mo pe koumans netwaye, ki mo, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ser frer, ser, sa kat fraz la, li meyer ki sa soley la, kan li leve so reyon lor sa ki tonbe la. Li meyer ki tousala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sa kat fraz la, li meyer ki tou sa ki touse par reyon soley. Vedir sa dunya la net alor. Si sa kat fraz la ena sa valer la, imazinn ou, mo'nn amenn li dan pli bon zour ki ena mwa. Mo'nn amenn li dan bann meyer zour ki ena. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou pou trouv parmi bann sahaba, kouma Imam al-Bukhari rahimahullah li dir nou, Ibn Umar e Abu Hurairah radiyallahu anhu, pandan 10 zour de Zulhijja, zot ti pe sorti pou al bazar, zot ti pe fer takbir, e bann dimoun ti pe fer takbir an antandan zot takbir. Nou pran premie. Vedir par lord Allah, alhamdulillah, bann inn konpran sa 10 premie zour la se kwa. Me selman kifer zot swazir bazar? Parski bazar, se plas kot ena komers. E plas kot ena komers, Li pli fasil pou mo konsantre lor mo dounia ki mo mazinn Allah. Li normal sa. Kouma ou rant dan tabazi, premie livrezon vini, deziem livrezon vini, trwa klian rant par deryer, to al par deryer, aster ou al tir. Insan nou. Li vini normal sa. Donk zot ki zot fer, zot rant dan bazar. Deziem kiksoz ki fer zot swazir bazar. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer plas ki Allah pli kontan, se so bann masjid, e plas ki li pli deteste, se bazar. Me la, si enn kikenn travay bazar, dir mwa, kouma get mwa traver la. Pa get mwa, get liv hadis traver. Me selman, ena enn kiksoz ki ou gagne, ou ki travay dan bazar, ki nou, nou pa gagne. Parski nou, nou al bazar zis dan dimans. La, si nou gagn morso bred la divan laport mem, nou pa pou rantre, nou, hein. Si li pas divan laport, nou pa vinn bazar. Me selman ou ki travay dan bazar, ou ena kiksoz plis ki nou. Kone Allah li pa inzis. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki avan li rant dan bazar, li dir, "La ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir." Selwi ki lir sa rant dan bazar, bann anz koumans demann Allah pardon pou li ziska ki li sorti. Ayer ou res dan bazar, sa, vwala. Allah donn li sa dan lot fason, aster, wi, non. Li net ena pou aprann sa dua la, li rant dan bazar, li travay. Tan ki li dan bazar, ki ariv li, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, ser frer. Sa pou montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala li pa inzis. Li donn nou enn kote, to trouv twa pe perdi, li donn twa dan lot kote pou ramas li. Li donn twa dan lot fason. Donk sa se enn de bann rezon ki fer parmi bann sahaba, zot swazir bazar, parski dan sa plas la, arive to pou bliye Allah, zot vini, zot fer takbir. A se moman la, kan bann lezot tande, zot osi, zot fer takbir. Trwaziem kiksoz ki nou aprann depi bazar, se hadith. Kot enn sahaba vinn kot Omar radiyallahu anhu, li tap laport. Li tap trwa fwa. Omar pa sorti. Li vir ledo, li ale. Kouma li vir ledo, li ale, Omar radiyallahu anhu ouver laport. Li dir, "To tap mo laport, to ale." Li get Omar radiyallahu anhu, li dir, "Oh Omar, si mo aret la mem la, mo demann enn zanfan madrasa, ki li pou dir mwa?" Janab inn dir, kan nou al kot fami, kan tap trwa fwa, li pa reponn, bizin retourne. Zis papa ki kan fini tap trwa kout telefone tou li. Mo divan laport. Li tap trwa fwa, li pez sonet trwa fwa, li telefonn trwa fwa. Ou dir li sanz fason fer kone ki li devan laport. E ou kone ki pli grav? Dan soura 24, soura Nour, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kan propriyeter lakaz la sorti, dir ou koumsa, "Sorry, mo pa pou kapav resevwar ou la, ou pas enn lot kot." E to lekor moun al kot li, dir, "Mo pa pou kapav resevwar mwa." Hein? To net check Facebook enn kout la. Ou trouv enn vo, ena dimoun, kan to al kot li. Ki'nn ariv twa? Ayat Koran sa. Ayat Koran, Allah inn dir mwa, si mo pa pou kapav resevwar twa, dir twa, apre to vini. E li dir twa retourne, li meyer pou twa sa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir mwa, li dir mwa retourne, sorry. E sa li meyer pou mwa. Pena nanye ladan. Me selman kouma mo dir ou la, ki ti pou arive la? E pa bizin dir ou komie like li gagne la. Omar radiyallahu anhu tir so sab, li poz anba so likou. Li dir, "To pa prouv mwa ki sa se enn hadith, mo sot to likou." Ki kalite Omar serye ete la? De la, enn sahaba ki apel Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, li vini dir li, "Oh Omar, vreman mo'nn tann Leprofet dir sa." Omar radiyallahu anhu kone ki dir sa ler la? Travay dan bazar inn anpes mwa konn enn hadith. Vedir so langazman ki ti ena dan so travay, inn anpes li konn din. Li pa pe rod zistifie li, li. Me selman li pe koz ar limem. Oh, Omar, si to to'nn bloke dan bazar, get azordi enn hadith kouma to pa'nn kone. E kouma nou dir, ser frer, ser, nou demann enn zanfan madrasa, li kone kan tap trwa kout, bizin pa al plis ki sa. Donk, kan nou retourn avek nou hadith, nou pou trouv ki sa, ser frer, ser, mem Omar radiyallahu anhu ti pe fer takbir dan so latant a Mina. Kifer, apartir de la, kan rant dan Zulhijja, ena de takbir. Kan nou pe dir de, vedir de kategori. Ena enn takbir ki depi inn koumanse le 1er Zulhijja, ou res alim ar li. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ou ale mem, ha. Ou ale ziska 10 premie fini. Yarhamkallah. Ou ale ziska 10 premie. Answit, swa nou apel li mutlaq, zeneral. Answit, ena enn deziem ki vini ki apel muqayyad. Qayd vedir, kouma dir, inn atas enn kiksoz. Muqayyad vedir li atase avek enn kiksoz. Se ki takbir sa? Se takbir ki nou fer apre swalat, apre namaz. Ena de kalite takbir la. Ena enn, mem mo pe kondire, mem mo pe kwi, mo pe, sa ou res fer ou takbir ou. Sa nou apel li mutlaq, zeneral, pa bizin okenn sitiasion. Answit, ou gagn enn ki muqayyad, qayd vedir enn kiksoz ki atase, se sa takbir ki nou amene apre bann swalat, apre bann namaz. Apartir de la, nou koumanse, ser frer, ser, kan nou get, Omar radiyallahu anhu, li ti pe fer takbir dan so latant a Mina. Bann ki ti dan masjid ti pe tann li. Alor zot osi, zot ti pe fer takbir. E bann ki ti dan bazar osi, zot ti pe fer takbir ziska ki Mina ti pe vibre avek takbir. Ki nou konpran la? Li dan Mina. Pena bazar la. Bazar Makka. Donk, sitan bann-la res fer takbir, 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 li dir ziska ki Mina pe vibre avek takbir. Ibn Omar ti pe fer takbir a Mina pandan sa bann zour la, apre bann swalat. Lor so matla, dan so latant, kot li ti pe asize e li ti pe marse pandan tou sa bann zour la. Ki bann zour li pe dir? Bann zour dan Mina, 11, 12, 13. Dan sa bann zour la, Ibn Omar radiyallahu anhu ti pe kontign fer takbir apre swalat. La li vinn enn lot aster. La nou koumans rant ladan. Me avan nou vinn avek li, ser frer, ser, nou fini eklersi li. Ena enn takbir, sa ou res fer. Ena enn ki atase avek swalat. Sa ki atase avek swalat la, Ali radiyallahu anhu ti pe fer takbir apre Fajar, zour Arafat, e li pa ti pe arete ziska ki imam ti pe fer swalat le dernie zour de Ayyam Tashriq, answit li ti pe fer takbir apre Asar. Vedir kot sa li koumanse? Le zour de Arafat, nou koumans apre Fajar. Me la enn kikenn pou dir mwa, be nou zour pa koumans dan aswar nou? Vedir pa Magrib, wi. Me selman lanwit Arafat. Konpran li la, hein? Li vinn apre Arafat, li. Nou pa pe koz lanwit, lizour, lanwit, lizour, non, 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 non. Arafat, ki ler koumanse? Ki ler koumanse? Ale, Bariza, ki ler li koumanse? Non, Arafat. E, mo trouv ou pe lev lame laba. Pe zet kiksoz sa. Arafat, li koumans apre zawal. Arafat koumans apre zawal. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer Zohar, Asar toutswit, kouma zawal fini, answit li kontign, li res fer doua ziska Magrib. Me selman, li kontign apel Arafat, vedir so valer, ziska landime Fajar. Vedir si Fajar 4 er, enn dimoun 3 er edmi rant dan Arafat, li gagn so Hajj, wi, non? Li gagn so Hajj. Apre sa, li kontign bann lezot rit. Li gagn so Hajj. Lanwit Arafat, ki ena regleman din, so hukm, se sa lanwit ki vinn apre li la. E non pa lanwit ki vinn avan li la. Donk, Arafat, se pou sa ki Ali radiyallahu anhu inn koumans so takbir apre Fajar. E kot sa li al termine? Dan Ayyam Tashriq, vedir le 13, namaz Asar. Parski kifer? Parski kouma nou rant Magrib, zour fini. Ki fini? 13em Ayyam Tashriq fini, nou rant dan 14, la nou rant dan bann zour normal, Hajj termine. Donk se pou sa ki li koumans dan sa ler la. Zis li tousel? Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ti pe dir, takbir pandan ayyam tashriq, li depi apre salat Fajr zour Arafat ziska Asar zour An-Nahr. Answit, isi li pe koz konsernan kwa? Li pe koz konsernan ayyam tashriq. Ayyam tashriq, se kwa? Se sa bann zour ki pou vinn 13 la. Me selman li donn nou, li koumans depi kot sa? Li koumans depi Fajr, le jour de Arafat. Li kontigne, ser frer ser, ziska le 13. E parey koumsa mem, Ibn Abbas radiyallahu anhu ti pe fer takbir depi Fajr zour Arafat ziska le dernie zour de ayyam tashriq. Kouma nou redir, ayyam tashriq, se kwa? Se 11, 12, 13, bann zour ki bann la dan Mina. Donk, se sa bann ler la, sa bann swalat la, apre li ki nou fer takbir. Deziem kiksoz, aster, ser frer ser, sa takbir la pa zis pou misie, li osi pou madam. Li pa zis pou misie, sa. Ena boukou ser, par lignorans oubien par oubli, nou fini fer namaz, ok. Non. Ou isi ou fer takbir la apre swalat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Deziem kiksoz, boukou amenn li lor trwa fwa. Parski dizon li sunna, me selman enn dimoun li fer li enn fwa, li fer takbir. Boukou frer ser amenn li lor trwa fwa, me ou'nn fer li enn fwa, li'nn amenn aksion. E trwaziem kiksoz, sirtou pou nou bann misie, erer ki amenn nou, se kwa? Se ki nou amenn li an jamaat. Ofet, li pa vinn an jamaat sa, li vinn sakenn parmi nou individielman. Wi, arive mo koinsid ar li, oubien enn frer fer li a haute voix pou rapel bann lezot frer, tansion ena al bliye, li perdi sa rekonpans la. Me selman al li ansam apre sak swalat, ser frer ser, li pa koumsa la. Lakoz sa ki nou trouv Omar radiyallahu anhu ti pe os so lavwa, li fer bann la tande, bann la koumanse. Donk, si inn arive enn frer inn koumanse apre namaz, lot frer la selman li koumanse, pa lakoz Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha, ayo, mo al mazine, mo inn fini sote, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Me to pa'nn koumans par Allahu Akbar, twa. Pa lakoz li'nn fini ariv devan twa, to sote, to al kot li'nn arive. Non. Sakenn fer li lor so trin, enn frer pa kapav lir vit. Pa lakoz ou lir vit, li, li bizin al, non, non. Sakenn lir li lor so trin ki li kapav lir, apre sak swalat, ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Parmi bann kiksoz ki vinn avek nou, ser frer ser, lefe ki sa bann zour la, se bann meyer zour ki ena. Si mem pou li profite de sa bann zour la. E le zour, nou dir bien zour, se pa lanwit. Vedir pran depi soley leve ziska soley kouse. Sa ki apel zour. Enn de bann fason ki enn dimoun kapav profite o maximum a 100 %. Ou kone, si mo dir mo pou lir Koran, enn kout mo pou al fer swalat, oubien mo pou al twalet, mo pou al bin, oubien mo bizin al, mo bizin arete. Pou enn moman, mo bizin aret lir Koran. Mem si mo dir mo pou res fer swalat, mo pou res fer namaz, kouma ariv zawal, mo bizin arete. Ninport ki sitiasion pou ariv enn moman, mo pou bizin arete, exsepte si mo'nn gard roza. Si mo'nn gard roza, mem mo dormi, mo ankor dan ibadat, wi, non? Mo ankor dan ibadat. Raporte par enn de bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza pandan le nef zour de Zulhijja. Definitivman, kifer pa gard 10em, parski sa i tom Bakrid. Pandan nef premie zour Zulhijja, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza. Kifer, ser frer ser, parski nou roza kot sa koumanse, li koumans ler sehri, vedir kouma rant Fajar, e li terminn Magrib, vedir apre soley kouse. Donk, pran depi soley leve ziska soley kouse, dimoun res dan ibadat, wi, non? Se pou sa ki li fortman rekomande. E sirtou si nou get nou la, nou deza dan liver. Ale, ou pa resi gard tou sa bann zour la, omwin ou gard li lindi, zedi. Omwin ou gard li lindi, zedi. Ou pa pe rod gard nef zour enn sel kout, ou va dir, non, gard enn, omwin nou resi amenn enn zour ladan, wi, non? Omwin nou amenn enn zour, ser frer. Kouma nou dir, ou dire, met li dan leker la, fer lintansion la. Allah pou ed nou, kanmem enn zour. Me si ou dire, mo napa, wi, Profet ti gard nef zour, enn zour, inshallah. Li pros koumsa mem sa. Li pros koumsa mem. Me selman si mo pran li, mo Profet inn gard li, wallah, kanmem enn zour, de zour, mo fer enn ti zefor selman. Ou pou get Allah subhanahu wa ta'ala met sa dan nou, exsepte ki nou trouv sa bann zour la pli leze lor nou pou nou gard roza. Me la, ser frer ser, ena enn hadith raporte par Aisha radiyallahu anha kot li dir, zame mo finn trouv le mesaze d'Allah gard roza le 10 Zulhijja. Hadith la trouv dan Sahih Muslim. Ena enn so madam dir sa, ena enn so madam dir sa. Sa se laprev ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer bann aksion ki so bann prop madam pa mem kone ki linn fer sa. Ofet, li ti pe gard lor sa la, ser frer. Sa se laprev ki so prop madam pa mem kone li ti roza. Ou kone ki ete sa la? Mwa, avan mo gard roza demin la, mo vini fer basti dan bon akey, kone? Wi, parski, ki ti, non, demin zedi mo gard roza la, demin. Donk, mo gagn problem pou leve. Zot finn kone. Deziem zour, kouma mo leve, mo net rant online, bann la fini trouve lor sinn, se, oh, to ni, oh, to ti roza. Ler se li ti online. La, zot tou fini kone. Ena enn parmi bann tabi'in ki dir nou, kasiet nou bann bon aksion, kouma nou kasiet nou pese. Pa les konn nou bann bon aksion, kouma nou per pou pa les konn nou bann pese. Se enn de bann trik de Shaitan. Li fer nou expoz nou bann bon aksion. Donk, ser frer, ser, nou finn ena lintansion la, nou finn esey fer zefor la, wi, dan nou lakaz, li pou difisil. Nou ena enn misie, nou ena enn madam, nou ena zanfan. Me omwin, kan nou pe get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer sa bann aksion la, so bann prop madam pa mem kone. Me kouma nou finn dir pou nou, omwin enn ti zefor de nou par pou nou amenn sa bann aksion la. Nou kontign, ser frer, ser. Kan nou get Abu Qatada radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti et kestione konsernan roza dizour Arafa. E li finn reponn, li enn expiasion pou bann pese de lane pase e lane ki pe vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat. Li dan Arafat. Li dir avek Bilal radiyallahu anhu, "O Bilal, dir bann la res trankil." Dan sa moman la, li dir, pena enn dimoun ki debout dan Arafat, le zour de Arafat, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so bann pese, mem ki li kantite lagrin disab ki ena lor dezer. Subhanallah. Kone ki apel dezer? Kone ki apel lagrin disab? Mem si ou pese koumsa, sa dimoun la, le zour de Arafat, li dan Arafat, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, ser frer, ser, pardonn li tou. La ki nou pa pou gagn letan pou dir pou get lezot. La ki nou get andan nou, ki fer nou ena enn kiksoz kan ariv Hajj, touletan nou dir, "E, kouma pou ale? Kouma pou ale?" Enn zour, inshallah, nou pou resi ale, selman, ser frer. Sa, se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan fitra sa insan. Sa zour la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala desann lor sa lesel ki nou pe gete la. Dan lizour, sel zour ki li desann lor sa lesel la. E li dir avek enn fierte, "Get mo bann serviter. Kouma zot inn sifone, kouma lapousier lor zot. Zot inn reini pou demann mwa pardon. Donn zot tou labonn nouvel ki mo'nn pardonn zot." Kone ki ete sa, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala, kone, se pa kan mwa mo kontan, sa dimoun ki pe donn mwa la ki inportan. Me sa dimoun ki donn mwa la, li, li kontan mwa. La, li enn lot. Letan ou gete, Allah subhanahu wa ta'ala, konbien kiksoz inn donn mwa? Letan mo gete kantite mwa mo kontan li, dan li pe donn mwa la. E kantite li, li kontan mwa, lakel ki pli boukou? E kantite li kontan mwa alor? Donk, li donn mwa, kot mo ti bizin kontan li sa. Lamour la feb. Donk, li donn mwa, li kone mo lamour pou li feb, malgre sa, li pli kontan mwa, wi, non? Sa Allah, sa, ser frer. Sa Allah. Me selman li kone ki pa tou dimoun pou kapav vini tou le lane. Lakoz sa, li pa'nn met enn obligasion lor personn. Ki li fer? Li amenn, get sa lov la ki fer la. Li amenn enn de bann aksion ki apel roza sa zour la, selwi ki gard sa, so lane pase ek so lane fitir. Vedir si enn dimoun par lord Allah, li pa resi al fer Hajj li. Me selman tou le lane, li gard so roza Arafat. Li kontign gagn pardon la, wi, non? Ki kalite pardon li gagne? Li gagn enn pardon pou lane ki pe vini la. Donk, mem li mor dan sa lane la, li mor kom kwa? Dan pardon Allah. Twa, to pe kontan to'nn al fer Hajj, li vre, enn lot faver sa. Me sa Rab la donn mwa enn lot faver laba, li, wi, non? Li donn mwa osi enn lot faver. On dire vreman, kouma nou dir, kan li'nn partaz gato la, ou kapav pa'nn gagn kot rebo. Sa zis mawa samousa ki omilie la, sa ki tap li tap plin. Liakat pa la la, non? Kapav koz gato, pa enn problem. Sa zis la. On dire ou vini gran lelan, letan ou kas gato la an de. Ou kone Oreo gagne la. Li'nn kous li, li'nn pran andan e li remet lakok la ansam, li'nn poz li la, li'nn ale. Pou nou, pa al dimande kisannla ki'nn fer sa. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li, kan li'nn partaze, on dire li'nn donn sakenn avek so lakok, avek so mawa, tou gagne. To pa pou resi al fer Hajj, to pena mwayin, to pena mahram, to pa fer nanye, gard roza la selman. Enn ti djoker to gagn anplis, twa, si arive to mor la, be lot lane la, si mo'nn fini pardonn twa. Lot lane la isi. Sa Allah, kot ou gagn bann promosion koumsa? Kot ena bann promosion koumsa? Koz promosion aster la avek lepase, me lefitir, sa se sel sa, ser frer. Se pou sa, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, roza de Arafat, mo ena lespwar lor Allah ki sa, par sa, Allah pou expie pese enn lane avan li ek enn lane apre li. Zis pou ki sa personn la, mem li pa'nn res li gard wit avan la. Omwin sa zour Arafat la, nou fer enn zefor, wi, non? Omwin sa zour Arafat la. Kanmem, mo dire, mo ena pou, parski mo pou gagn douler latet, parski ou kone, depi le 3 zin, pa gard roza la. Pe vini mem pou ranplase bann ki mo'nn marke dan Ramzan la. Tank on dire pa rant Shaban lot lane, li pa koumans garde la li. Me omwin sa Arafat la, ser frer, ser, nou fer enn zefor.